Toni Fusimālohi, ʻAsosieta Kilifi Lātū. Ko e kick off eni e tau lahi e ʻaho ni, e vahaʻa ko ia Tonga mo Fisi. ʻAlu māʻolunga atu e pulu ki ʻolunga, maʻu ia ʻe Fisi. Nau fakamaʻu ai e mita 10 nai mei he 22 ko ia e tafaʻaki pē ʻa Fisi. Hafe ʻa Fisi ʻoku ne maʻu e pulu. ʻAka māʻolunga pē ki ʻolunga. Tuli mai ki he fōueti ʻa Fisi. Haʻu atu pē ki ai e leokolo ko ia ʻa Fisi ʻo ne hapo kae tuʻutuʻuni he sikalamu ʻo nau fakamaau knock on e timi ko ia ʻa Fisi. Kuo nau sikalamu eni ha mita nai 10 mei he halfway e tafaʻaki pē ko ia ʻa Fisi. Ko e tau ʻi foki e ʻaho ni, ko e tau ia he vahaʻa ʻo Tonga A pea mo Fisi A. Ko Tonga naʻe fika ua ia heʻenau pulu, kae fika ua Fisi he pulu ko ia ʻenau pulu, pulu A, kae fika ua Tonga ʻi he pulu B. Pea ko e ʻaho ni ʻoku na tauʻi ai pe ko hai e fika tolu mo e fika fā. Ko e kau eni he timi fakalelei mo fakaʻofoʻofa fakalakalaka timi ko ia ʻa Tonga, heʻenau lava mai ko ia he feʻauhi e Pacific Nation. Ko ia ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni ko e tau eni vahaʻa e tolu pea mo e fā. Ko e timi fakakātoa ko e timi 10. Ka ʻoku kau ia he fakalakalaka ki he timi A ko ia ʻa Tonga, kuo nau ʻalu hake eni ʻo fainolo ʻi he vahaʻa e tolu mo e fā. Sikalamu he taimi ni ia, lī e pulu ki loto, ʻe hafe ʻa Tonga. Ka kuo tuʻutuʻuni e fakamaau ʻo tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa Fisi. Ka ʻi he ʻaho ni kuo pē tau ō pē ki he lotu half day pē ka tau foki mai ʻo sio he vahaʻa e tau ʻa Tonga. Kuo na pulu ki ʻolunga he ua ko ia ʻa Tonga, maʻu ia he ua ʻa Tonga. Ka kuo nau kiʻi fetuʻutuʻuaʻi mai e timi ko ia ʻa Tonga, maʻu e pulu ʻe Fisi. Puka ʻa Tonga ke lī mai ki loto. Lī mai ki loto, puna hake pē timi ko ia he ua ko ia ʻa Tonga, maʻu e pulu. Maʻu ʻe he fōueti ko ia ʻa Tonga. Nau molo atu he taimi ni. Molo atu e timi ko ia ʻa Tonga. Ke tali fefeka mai pē ʻa Fisi. Nonu atu pē timi ʻa Tonga. Maʻu e fika valu ko ia ʻa Tonga. Maʻu e fika valu ko ia ʻa Tonga, Lotu Filipe. Ko ena ʻoku ne maʻu e pulu. Maʻu ʻo tika hafe ko ia ʻa Tonga, scrum half, ko e kona toki. Laku mai ki heʻenau fesi. ʻAlu he ua ko ia ʻa Tonga. Maʻu e fōueti ko ia ʻa Tonga. ʻAlu atu pē ko ena ua senitā ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito ʻenau kiʻi mai Tonga he taimi ni. Toʻo e pulu he hafe ko ia ʻa Tonga, ka maumau kuo toʻo ia ʻe Fisi. Toʻo ʻe Fisi e pulu he taimi ni. Nau ʻalu hake ʻo ʻova ki he ua he halfway e timi ko ia ʻa Tonga. Ka kuo ifi e fakamaau tauteaʻi e fōueti taka ko ia ʻa Tonga, offside. Pea ke nau line out. ʻAka māʻolunga e fesi ʻa Fisi ki ʻolunga, ʻalu māʻolunga, nau ʻunu hake he taimi ni, ʻateki ʻa Fisi he vahaʻa e 22 ko ia ʻa Tonga, mo e laini tataʻo ko ia ʻa Tonga. Lī māʻolunga ia ʻalu hake ki he timi ko ia ʻa Fisi, maʻu ia ʻe Tonga. Maʻu ia e fōueti ko ia ʻa Tonga, ka kuo ifi e fakamaau ʻo knock on ʻa e ua ko ia ʻa Tonga, ki loto. Lī e pulu ki loto. Tekeʻi ʻe Fisi, toʻo e fika valu ko ia ʻa Fisi. ʻAka ia, maʻu e fika valu ko ia ʻa Fisi, kae ʻalu ai pē pulu ʻo ʻauti. Lī e pulu ki loto he huka ko ia, meʻa, maʻu ia he fika valu ko ia ʻa Fisi. Maʻu e fika valu ʻa Fisi, pukepuke ai, ko ena kuo faʻu e molo ʻe Fisi. Nau teketeke ko e mita 10 mei he laini tataʻo ko ia, mei he 22 ko ia ʻa Tonga, kei luelue pē ʻa Fisi. Maʻu e ua ko ia ʻa Fisi. Ua toe pē ʻa Fisi. ʻAlu ai pē ʻa Fisi, toe ʻena mita nai 5 taha he taimi ni mei he laini tataʻo. Ia mita 5 mei he laini tataʻo, kae tuʻutuʻuni e fakamaau, faingamālie ki Fisi. Ka kuo tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Mita 5 mei he laini tataʻo ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e pukepuke ʻa Fisi vaʻinga. Lī e pulu ki loto. Tekeʻi mālie ʻe Fisi. Mālie ʻaupito tekeʻi ʻa Fisi e pulu. Tekeʻi ʻe Fisi sikalamu ko ia ʻa Tonga. ʻAka Fisi. ʻAlu māʻolunga he taimi ni. ʻO ʻalu hake ʻo hū. Tuʻu e kai he taimi ni kuo taki ʻa Fisi. ʻOsi nai ha mita nai 15 pe 10 nai ʻuluaki tuʻu. Kuo taki ʻa Fisi he taimi ni ko e 7 ki he 0 ʻa Tonga. Viliami Hakalo ena ʻoku ne ʻaka e pulu. ʻAka māʻolunga ki ʻolunga. Ka kuo tuʻutuʻuni e fakamaau ke ʻoua ʻoku mita 10. Advance ai pē fakamaau. Maʻu ʻe Fisi e pulu he taimi ni. Laku mai taimi ni ʻa Fisi. Maʻu e huka ko ia ʻa Fisi. ʻAlu mai ke nau hū ʻa Fisi. Maʻu e hua ko ia ʻa Fisi. Toʻo ai pē pulu. Ko ia maʻu ia he hafe ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Nau lele ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu. ʻAlu ia ke nau pule. ʻAkahi māʻolunga foki ki loto. Maʻu ia he hafe ko ia ʻa Fisi. Foki atu he hafe ʻa Fisi. Laku mai ʻolunga mai ki loto. Laku mai ʻolunga ki maʻu ia he senitā ko ia ʻa Fisi. ʻAkahi ki ʻolunga ka ʻikai ke ʻauti. ʻAlu mai ena ki he flank hafe ʻa e kapiteni ʻa Tonga ʻoku ne maʻu e pulu. ʻAlu ki halfway. ʻAlu mai taimi ni tali mālie ia e fōueti ko ia ʻa Fisi. Tō ki lalo fika valu. Maʻu e pulu he taimi ni fakamaau. Ka kuo tuʻutuʻuni e fakamaau he taimi ni ke nau fakatautea e timi ʻa Fisi. ʻI kau faka-Tonga, pea ko ena ʻoku ʻakahi māʻolunga mai ia ʻe Viliami Hakalo, ʻo haʻu e pulu ʻo ʻauti nai ha mita 10 mei he 22, tafaʻaki ko ia ʻa Fisi. Mahalo ko e kiʻi faingamālie eni ki Fisi ke nau, ki Tonga ke nau fai ha feinga. Ko eni kuo nau ʻunu mai eni ki he tafaʻaki ʻa Fisi. ʻOsi nai ha miniti 10 pe miniti nai. Maʻu ʻe Tonga e pulu. ʻAlu māʻolunga ia. ʻAlu ki he fesi ko ia ʻa Tonga. Laku ke nau ʻalu māʻolunga ia ko ē. Fakamaʻu atu he taimi ni e pulu lolotonga hafu ia ʻa Tonga. Toʻo he taimi ni he fōueti ko ia ʻa Tonga. ʻAlu atu ki he fika valu ko ia ʻa Tonga. Toʻo e pulu ʻalu ki he fōueti. Maʻu e pulu he taimi ni, maʻu pē pulu, foʻu pē pulu ki Tonga. Maʻu he fika valu ko ia ʻa Tonga, Lotu Filipe. Lele atu he taimi ni, ʻohokai mālie ʻa Tonga, maʻu he fesi ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Maʻu he fesi ʻa Tonga. Maʻu he fesi ʻa Tonga, nau ʻalu mālie he taimi ni, ka toʻo e pulu he taimi ni, ʻalu ki he fesi ʻa Tonga, toe ʻalu ki he fōueti taka ʻa Tonga, nau maʻu e pulu. Toʻo ia he kapiteni ko ia ʻa Tonga, Frank Havea he taimi ni, nau fakamaʻu ai miniti ʻe 10 mei he tataʻo ko ia ʻa Fisi. ʻAlu atu ai fika 13 ko ia ʻa Tonga. Maʻu e pulu taimi ni, nau fakamaʻu ai pē taimi ni, ke aʻu atu pē ki he fika valu ko ia ʻa Tonga. ʻE aʻu atu pē fika valu mālie ko ia ʻa Tonga, Lotu Filipe, kuo nau aʻu atu ʻena mita nai 15 nai mei he tataʻo ko ia ʻa Tonga. Aʻu he taimi ni ki he fesi ʻa Tonga. Kau mālie eni, ʻalu mālie. ʻAlu mālie eni, ʻohokai ʻa Tonga ko eni ka mamao ko e mole pulu mei Tonga. Mole pulu mei he timi ko ia ʻa Tonga, ko e ʻaka ē. Ko ena kuo toe maʻu ʻe Tonga taimi ni e pulu. Kuo ʻalu atu ki he fōueti ko ia ʻa Tonga. Ua e ongo timi ni ka kuo kiʻi line out eni, maʻu ʻe Tonga e pulu. ʻAi, maumau kuo nau toe ʻauti pē. Kiʻi ʻunu hake ʻena mita ʻe 15 nai mei he 22, mei he halfway tafaʻaki pē ʻa Fisi. Tuʻu eni fakamaʻu ke nau sikalamu, pulu ʻa Fisi, lī mai ki loto, maʻu ia he hafe ko ia ʻa Fisi. Lī mai ki heʻenau fesi, laku mai ki heʻenau senitā. Mālie ko e toto ʻo ʻomai ʻena mita nai 5 taimi ni mei he laini hafu 22. Haʻu mai he fesi ko ia ʻa Fisi, toʻo ia ʻe Tonga. Te nau toe sio. Mālie ʻaupito hafu ko ē, hafu 22 eni. 22 eni ko e tuʻutuʻuni fakamaau. Naʻa tautea ʻa Fisi, ko ʻenau hanga ʻo holo e pulu. Mita nai 10 nai. Maʻu e hafe ko ia ʻa Fisi. Aʻu atu ki he fōueti ko ia ʻa Tonga taimi ni. Aʻu atu ki he fōueti taka ʻa Tonga taimi ni. Maʻu ia fika valu ko ia ʻa Tonga taimi ni. Lotu Filipe taimi ni. Aʻu atu ki heʻenau fōueti taka taimi ni ʻa Tonga taimi ni. Aʻu atu ki heʻenau fōueti, toʻo e pulu he hafe. Laku mai ki he fika 5 ko ia timi ko ia ʻa Tonga. Saniela Filihau, ʻalu ai pē ʻa Tonga, ʻe mālie pē te nau kiʻi fetuʻutuʻuaki mai ko eni taimi ni. Maʻu e pulu taimi ni, maʻu e fika valu, Frank Havea eni taimi ni. ʻE aʻu mai ki he pulu he taimi ni, aʻu atu ki he huka ko ia ʻa Tonga. Nau kiʻi ʻaluʻalu mālie pē taimi ni, lele atu ai Sakalia eni. Sakalia eni ko ena ʻi he pulu, fika valu eni ʻa Tonga, ne toe hiki atu pē ai. Aʻu atu ki he fōueti ko ia ʻa Tonga, maʻu e hafe, aʻu atu ki he matatolu ko ia ʻa Tonga. Nau kei lele atu pē taimi ni, kei ʻohokai atu pē ʻa Tonga taimi ni. Tuai aʻu atu ki he fōueti taka ko ia ʻa Tonga, ke nau hanga ʻo clear mai e polo. Ka ko e tuʻutuʻuni fakamaau ke nau ʻaka tautea. Mita nai 5 pē mei he laini tataʻo ko ia ʻa Fisi, ʻaka māʻolunga ia hū. ʻAka ki ʻolunga. ʻAka he māʻolunga ia fesi ko ia ʻa Fisi. ʻAlu Soniala. ʻAka he fakafoki mai Soniala e pulu he taimi ni. Maʻu e hafe ko ia ʻa Fisi. Laku e hafe ko ia ki loto ki ʻolunga. Laku e fika 15 ko ia ʻa Fisi. ʻAlu hake tafaʻaki ki he malaʻe. ʻAli mālie ia he meʻa ka kuo fakamaau he taimi ni. Mita nai 5 mei he laini tataʻo ko ia, he halfway tafaʻaki ko ia ʻa Fisi. Maʻu mai fika 3 ko ia ʻa Fisi. Maʻu mai he taimi ni tafaʻaki lakulako mai pē ʻa Fisi he taimi ni. Maʻu mai ka fōueti ko ia ʻa Tonga, home pulu. Maʻu mai fika. Mai taimi ni ki ai, Soniala eni nau lele atu ki ai, lele atu ki ai, ʻaka he māʻolunga mai he hafe ko ia ʻa Tonga. Aʻu mai eni ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa Fisi. ʻAka he māʻolunga mai ia he fesi ko ia he kolo ko ia ʻa Fisi. ʻAlu hake taimi ni pulu, ʻalu ke tuli ki fuka ko e tafaʻaki Tonga malaʻe. ʻAlu ki he kapiteni ko e fika 15 ko ia ʻa Tonga. Maʻu mai taimi ni laku atu ʻa Tonga, ko e ke nau ke fafeinga Tonga, haʻu atu ʻa Tonga. ʻAlu e kapiteni ko ia ʻa Tonga, Frank Havea, ʻoku ne ʻalu he pulu he taimi ni, hava he 22 he taimi ni, mo e halfway tafaʻaki ko ia ʻa Fisi. Laku ʻi fakalaka mai, fakamahā he taimi ni. Laku mai, laku. Maʻu e huka ko ia eni. ʻAlu e matatolu ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito kiʻi feinga ʻa Tonga ko eni ka ko e pulu he taimi ni ʻoku ʻakahi mai ʻa Fisi, tali mālie ʻa Fisi. Huka eni ʻa Fisi, ʻamanaki ne lī ki loto. Maʻu pē Fisi e pulu. Nau kei tuʻu ai pē he mita ʻe 22 ko ia ʻa Fisi. Hafe ena ʻa Fisi. ʻAkahi māʻolunga mai he taimi ni. Maʻu Soniala eni, ko e kapau ena ʻa Tonga. ʻAlu atu ia ke taulia e kolo ko ia ʻa Tonga. Sonata Memanu. ala ʻoku ne ʻatu ki ai, ʻatu ki ai, ka fotu kia Tonga. Maʻu ʻe hafe ʻa Tonga. Laku mai he taimi ni ki he huka ko ia ʻa Tonga. Ola Ngauamo. Laku mai ki heʻenau fika fā ko ia ʻa Tonga. Ala atu he taimi ni ke lele pē fika fā ko ia ʻa Tonga. Maʻu e pulu he taimi ni. Ka kuo tuʻutuʻuni fakamaau he taimi ni ʻa Tautea. Tuʻutuʻuni fakamaau ke kiʻi haʻu e fika fā ko ia ʻa Fisi ʻo kiʻi sinipini mai ki tuʻa. Maʻu ʻe Tonga taimi ni. Maʻu e fika fā ko ia ʻa Tonga. Molo atu Tonga taimi ni. Molo atu Tonga taimi ni. Taʻofi mai Fisi, taʻofi mālie mai Fisi taimi ni. ʻAlu ki loto. Lele mālie atu e huka ko ia ʻa Tonga. Ngauamo ʻoku ne toʻo e pulu. Aʻu atu ki ai ka fotu kia Tonga. ʻAi ka fotu Tonga. Hafe ʻa Tonga ʻoku ʻamanaki ke toʻo e pulu. Toʻo atu e fika valu ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Ngauamo ʻoku ne ʻalu atu he taimi ni, Ngauamo he taimi ni. Toe nai miniti ʻe fiha mei he meʻa. Kuo mole e pulu, toʻo ʻe Fisi e pulu. Kuo ʻakahi mālunga mai Fisi ko e. Mālie ʻaupito e ʻaka mai ko ia ʻa Fisi. Maumau ka ke nau aʻu ke. ʻO tuʻutuʻuni fakamaau he taimi ni kia ʻAka Tautea. Holomui ki mui ʻalu atu. ʻAkahi māʻolunga ia. ʻAlu māʻolunga ia hū. ʻAka Fisi. ʻAka māʻolunga Fisi. ʻAka māʻolunga ia Fisi ʻo aʻu ʻenau kau fōueti ʻo. Pulu ʻa Fisi. Lī ki loto sikalamu he taimi ni pulu. Kei mālie ʻe Fisi e pulu ka kuo tuʻutuʻuni fakamaau ʻo tauteaʻi e hafe ko ia ʻa Fisi. ʻA Tonga, ʻa Tonga tovi. Lī mālunga ki loto, maʻu ia he fika fā ko ia ʻa Fisi. Laku atu ki heʻenau fika fitu. Maʻu e fika fitu ko ia ʻa Fisi, taimi ni lele hangatonu, lele mālie e fika fitu ʻa Fisi. Feinga mai e fakamaau he taimi ni ke nau toʻo e pulu. Feinga mai e fōueti ko ia ʻa Tonga, Frank Have. Kuo tata mālie e hafe ko ia ʻa Fisi. ʻAka māʻolunga ia ʻa Fisi. ʻAlu māʻolunga ia hū. ʻAlu ke kai ʻa Fisi taimi ni ʻo 14, mei he 6 pē ʻa Tonga. ʻEke ʻaka pulu ki ʻolunga. ʻAkahi māʻolunga ia ki ʻolunga. ʻAlu māʻolunga e pulu. Maʻu e hafe ko ia ʻa Fisi. ʻAku mai ki heʻenau fōueti taka. Lele mālie ia. Lele mālie ia fōueti taka ko ia ʻa Fisi. Maʻu heʻenau hafe. Laku mai ki heʻenau Maʻu e hafe Fisi. Laku e pulu taimi ni, ʻalu ki heʻenau fika nima. Maʻu e hele kolo ko ia ʻa Fisi, maʻu e kapakau ko ia ʻa Tonga, maʻu mai ʻenau fesi, laku mai ki heʻenau ke hafe taimi ni. Tovi mai pulu taimi ni. Laku mai taimi ni pulu. ʻAlu, ʻalu, maʻu e fika taha ua, ʻalu Filipa ia. Pulu ki loto. Lī e huka Fisi ki loto. Maʻu e hafe ʻa Fisi, toe lī fakafoki ki loto hafe ʻa Fisi. ʻAi, kapakau ko ia ʻa Fisi, lele mālie mai kapakau ko ia ʻa Fisi. Lele mālie kapakau ko ia ʻa Fisi, ʻo ne toe foki atu pē ki loto, ne ʻakahi fakatō e pulu, ʻalu ke kele ko ia ʻa Tonga, ʻo aʻu atu ki ai kapakau pē ʻa Fisi. Mui ʻakahi ʻalu māʻolunga ia. ʻO hū, ʻalu atu Fisi taimi ni ʻo 21. ʻI he kei 6 pē ʻa Tonga. ʻAkahi māʻolunga ia ʻalu ki ʻolunga. ʻAlu māʻolunga ki ʻolunga. Maʻu e hafe ko ia ʻa Fisi. ʻAlu atu ki ai ka fōueti ko ia ʻa Tonga. Nau kei fute mai pē timi ko ia ʻa Fisi. Maʻu e hafe ko ia ʻa Fisi, laku. Kei lele pē fōueti ko ia ʻa Fisi, kei lele pē fōueti ʻa Fisi. ʻAlu atu ki heʻenau kau fōueti taimi ni, vahaʻa ʻe 22 mo e fika mo e hafe tafaʻaki pē ko ia ʻa Fisi. Maʻu e kei hiti mai pē ʻa Fisi. taimi ni, laku atu e kau foʻi taka ko ē ʻa Fisi, maʻu fika nima ko ē ʻa Tonga. Lele mālie atu e mata tolu ko ē ʻa Tonga he taimi ni. ʻOatu ko ē kau foʻi ʻa Tonga. Aʻu mai atu ko ē taimi ni, maʻu ʻe Fisi e pulu he taimi ni. Mole pulu ki Fisi he taimi ni. Maʻu ʻe Fisi e pulu, lele e pulu ki loto. Lele ko ena Tovi. Lele e pulu ki loto. Maʻu ʻe hafa Tonga. Tō ʻi he fika valu ko ē ʻa Tonga. Maʻu ʻe hafa ko ē ʻa Tonga. Tovi. Maʻu e pulu. Laku mai ki heʻenau fesi. Maʻu ʻe hafa ko ē ʻa Tonga. Tovi. Maʻu e pulu. Laku atu ki heʻenau kona ki heʻenau Frank. Frank Havea. Maʻu e pulu taimi ni maʻu heʻenau hafe. ʻA e hafe ko ē ʻa Tonga, laku mai ki loto taimi ni. ʻA e huka ko ē ʻa Tonga. ʻA e fesi ko ē ʻa meʻa. ʻA e mistake ʻa Tonga taimi ni, maʻu ʻe Fisi e pulu, lau ʻe Fisi ko e faingamālie kia nautolu taimi ni, ke nau maʻu taimi ni. Pulu lele pē ʻa e fika fā ko ē ʻa Fisi. Ulu hake leva vainga ke toe mai mita 10 mei hafuē tafa, hafuē tafa pē ko ē ʻa Fisi. Laku mālie, tau toʻa ko ē ʻa Fisi. Mai kapakau ko ē ʻa Fisi. Laku mālie ʻa Fisi, taimi ni ke toe mita 5 mai mei tō ia Tonga taimi ni, tō ia foʻi taka ko ē ʻa Tonga taimi ni, fika valu ko ē ʻa Tonga. Lotu Filipe taimi ni. Ko e ifi fakamaau mita nai 10 mei hafuē tafa pē ko ē ʻa Fisi. Ko e ifi fakamaau ʻa taukei ʻa Fisi. Ko e tali fakatuʻutāmaki e fika valu ko ē ʻa Fisi. Ko e toe tuku mai he fakamaau e fika valu ʻa Fisi ke haʻu ki tuʻa ke sin bin mai yellow card. Hono māʻolunga Frank Havea. Maʻu ia ʻe Frank Havea taimi ni. Kuo tō ʻe Fisi e pulu. Kai māʻolunga mai ia he leʻo kolo ko ē ʻa Fisi. Frank Havea. Mai Frank Havea. Mālie ʻaupito e maʻu ʻe Tonga ia e ngaahi pulu loose, ngaahi Fisi. Nau ngāueʻaki e ngaahi pulu. Maʻu ʻe Fisi, mālie ʻaupito ke hoko mai ki ai, maʻu e fika mata tolu ko ē ʻa Fisi. Nau mai ki heʻenau fika fā ko ē ʻa Fisi. Pea lele pē fika fā ʻa Fisi taimi ni. Pea nau mita 10 nai ki he halfway, tafaʻaki ko ia pē ʻa Fisi. Laku mālie atu. Tafaʻaki ua ko ia ʻa Fisi he taimi ni. Atu ko ia Frank Havea he taimi ni. Mālie atu ka pakau ko ia ʻa Fisi ʻo ne tataʻo. Ke tuli ki fuka. Mālie ʻaupito e. ʻAka māʻolunga ia he ʻokolo ko ia ʻa Fisi. ʻAlu māʻolunga ia ʻa Hō. ʻAka leva Fisi taimi ni 28. 28 ʻa Fisi ke 6 pē timi ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito ʻa Fisi ʻo levalevaʻi lelei e ngaahi pulu mole mei he timi ko ia ʻa Tonga. Ngaahi Kilifi Lātū. ʻAka māʻolunga ia ʻe Anthony Fusimālohi. Maʻu ia he kau foʻi lele hangatonu mai pē foʻi ʻa e pakau ko ia ʻa Fisi. Kali atu e kau foʻi ko ē ʻa Tonga. Hiti pē ʻa Tonga. Frankie Havea. Maʻu ia. Mālie ʻaupito e tifeni mai ʻa Tonga. Vaʻe e timi ko eni he tuʻunga ua. Lī e pulu ki loto he hafe ko ia ʻa Tonga. Toʻo he fika valu ko ia ʻa Tonga. Haʻu atu ki ai e kau foʻi ko ē ʻa Fisi. Haʻu atu ki ai e kau foʻi ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e foʻi hoko e lele mālie e fika nima ko ia ʻa Tonga. E taifaki ko ia ʻa Tonga. Kae lī mai ki loto he fika 19. Sami Wika. Sami Wika kae tuʻutuʻuni e fakamaau ia ʻo knock on ʻa Tonga. Pea kuo tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu pulu ʻa Fisi kae ifi pē taimi. He taimi ni, half time he taimi ni. Kei tuʻu pē kai kuo 28 ʻa Fisi, ʻo toe ono pē ʻa Tonga. Mālō.